Nā, kia tahuri ake tātou ināianei ki a Rāwiri Waititi, e te iwi kaiārahi takirua i te Pāti Māori. Kei te rangatira, tēnā koe, mihi ana ki a koe. Ā, kia ora Scotty, otirā kia ora tātou. E hoa, kua tono te Taraipiunara kia wawe te whakatū hui ko te turakitanga o te aka whaiora te take, ā, i rongo tātou i te pūrongo a te Ōkiwa e kī ana kua haria te kāwanatanga e ētahi ratonga hauora ki te Kōti Teitei ko te aka whaiora te take, engari, I roto i te reo o Te Whānau Apanui, ae rānei ko oma kē te hōiho e hoa? Mm. Well, i roto i ngā, i ngā tirohanga a te, a te Pākehā ko oma te hōiho. Engari, i roto i ngā, ngā tūāhuatanga o te iwi Māori, ka whawhai tonu mātou. E kore rawa mātou e turaki tēnei tūāhuatanga ki raro. Tēnei kaupapa a te, a Te Aka Whaiora, ko mātou anake te pāti i roto i te tau pōti 20, 2020, ā, i kuhu ki roto i ngā, i te tau pōti rā, ā, i runga i te āhuatanga e pirangi mātou te whakariterite i tētahi Independent Māori Health Authority. Ā, kei reira tonu tērā kaupapa here e te Pāti Māori, ka whawhai tonu mātou kia tū motuhake tētahi tari hauora, ahakoa ko, ko Te Aka Whaiora tērā, ā, ko wai ake rānei, ā, ka whawhai tonu mātou kia tū motuhake tētahi tari, tētahi kaupapa hauora mō te iwi Māori, ā, ki te whakatikatika i ngā kaupapa hauora, ā, mō te iwi Māori, arā, te taha o te mate hukahuka, ā, te taha ki te mōmona, ā, te taha i, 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 i wērā atu āhuatanga māuiui e whakamate nei i te iwi Māori whitu ki te 10 tau i mua noa atu, ā, i a tauiwi. Nō reira, me whai tātou, ā, i te data, me whai tātou, ā, i ngā tūāhuatanga kei mua i a tātou kia kite anō tātou i te oranga me te huarahi tōtika mō te iwi Māori, engari, mā te Māori anō te Māori e kōrero, mā te Māori anō te Māori e rangatira i roto i tēnei tūāhuatanga. Tēnā koe. Nō reira, kua, kua turakina te aka whaiora, engari kei te ora tonu te aka whaiora, nē rā? Koirā te, te wairua o tō kōrero. E hoa, ko te take tuarua hei kōrero mā tāua, ko te ohu pirihimana hou, ko te rōpū pirihimana hou, ā, kua whakatūria nei e te kāwanatanga hei tāmi i te mahi a ngā kēnge, i te hui tahi a ngā kēnge, āe rānei ka whai hua, āe rānei he moumou taima. Kia ao he moumou taima. Nō te mea kāre haere ngātahi te kōrero tahi, ā, ki ngā, ki te hunga kēnge, ā, ki ngā, ā, ā, ki ngā kaupapa e mahi tahi ana ki ngā kēnge, ā, pērā anō i nā, nā kaupapa kei roto i a mātou o Te Waiariki. Ā, ā, he nui ngā kaupapa, ngā ratonga Māori, ā, ngā marae, ā, wērā, ā, whānau ora hoki, e kuhu nei ki roto i ngā kēnge ki te, ki te kōrero atu, ki te wānanga tahi, wērā atu āhuatanga katoa. Nō reira, he, he waka tūroro, ā, kai raro i te pari, e, e whanga mai, ā, kia, kia peke nā, nā tāngata nei ki raro, kia, ā, kia whanga mai ki, ki raro i te, i te pari. Engari kāre mō te, mō te aukati, ā, i ngā, i ngā mea e, ka roa nei e ngaua kinotia e tātou. Ko te pōhara tētahi. Ko te pōharatanga tētahi, ko te pōhara ā-hinengaro, ko te pōhara ā-tinana, ko te pōhara ā-wairua. Ā, wērā atu āhuatanga katoa, kāre ā, tēnei minita, kāre tēnei kāwanatanga e aro atu. Nō reira, me whakarongo ki tō iwi Māori, ā, kei rerekē te oranga mō te kuhu ki roto i a tātou anō, ki te whakariterite huarahi ara anō hoki ki te ora. Ā, nō reira, he maumau tāima tēnei, he maumau moni. Tukua atu ngā moni ki ngā ratonga, ā, ki ngā kaupapa Māori, ki ngā kaupapa e kuhu nei ki roto i tā whānau kēnge, ā, ki te mahi i te mahi, ā, hei oranga, ā, mō ā tātou tamariki mokopuna, ā, mō te hunga ka roa nei e ngaua kinotia nei e te pōhara, wērā tūāhuatanga katoa, ā, koia hoki te heipūtanga mai o ngā kēnge, ā, mai te, mai te rā tuatahi i, i waihanga te kēnge, tae noa rā mai ki tēnei rā. E āhua hāngai ana te pātai e whai ake nei ki te pōharatanga e kōrerohia nei e koe, arā, kua puta he pūrongo e whakahau ana i te kāwanatanga kia whakatūria he tāke e hāngai ana ki ngā rawa a te tangata, capital gains tax. I kōrero te Pāti Māori mō tērā i tērā tau i te wā o te kōwhiringa pōti. He tohu rānei tēnei, kāre tēnei kāwanatanga i te mārama, kei te āwhina noa iho rātou i ō rātou hoa whairawa, kāre i te paku āwhina i te hunga rawa kore. Pēhea anō whakaaro ki tēnei pūrongo kua puta ake nei e kī ana, me whakatū capital gains tax tātou? Mehemea ka whakatūngia i tētahi capital gains tax mai te tau tua 2018, ka riro te, te, tēnei kāwan, ā, te, te kāwanatanga, ā, mai tērā tāima ki tēnei tāima, ā, ki te rua, ā, piriona tā, ā, 200 piriona tāra i roto i te capital gains tax. Nō reira, me capital gains tax i ngā whare, me capital gains tax i ngā rawa, ā, nō te mea ko te nuinga kei te whai rawa. Ā, nō reira, koina hoki tō mātou hiahia, ā, koina hoki kei roto i te kaupapa here a te Pāti Māori, ā, te Capital Gains Tax, ā, hāunga ko tērā ka haere ki te tā, ā, ko te, ā, GST, ā, taongohia i te kai, nō te mea, kei te ngaua kinotia wērā tāke i te hunga pōhara. Nō reira, me tāke i te hunga whai rawa, nō te mea, ika, he nui ngā tāngata whai rawa kua haramai ki te hoko, ā, ā, whare i konei, nō te mea kāre he tāke. Ā, nō reira, ko te nuinga e rua, 200,000 whare i konei ki Aotearoa nei, kāre he tāngata i roto. Kāre tāngata, he empty house, nē? Nō reira, empty house tax, āe, me whakaritea. Capital gains tax, āe, me whakaritea. Kia, ā, puta ko ngā whare rā hei oranga mō te katoa o Aotearoa, engari kei te, kei te whai rawa te nui o ngā rawa, ā, ā, ki, ā, ki te taha o te whare, ā, me wērā tūāhuatanga katoa. Nō reira, kei te tautoko a Te Pāti Māori i tērā tūāhuatanga, me te tautoko anō ki ō kōrero e Scotty, kāore tēnei kāwanatanga e whakarongo ki te, ki ngā krewa a te Māori ka roa nei e kōrero ana i wēnei tū, tūmomo kaupapa here. Ka mutu, ko Aotearoa tētahi o ngā whenua ruarua noiho nei i te ao, kāre he tāke pērā, kāre he tāke pērā. E hoa, e te rangatira Rawiri, kua pau te wā ki a tāu, engari mihi nui ana te ngākau ki a koe i ēnā kōrero katoa kua puta mai nei i a koe hei raukura mō te karere i tēnei rā. E mihi ana, Rawiri, tēnā koe, taku rangatira. Ā. Kia ora rā. Kia ora rā.